Partidu Fretilin sei la'o hamutuk ho bankada parlamentares sira hodi sensibilizasaun ba povu iha baze kona-ba eleisaun parlamentares tinan 2023. Deputada bankada Fretilin, Josefa Pereira, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha Parlamentu Nasionál Dili, hafoin sesaun plenária tersa-feira semana ne'e. Preparasaun ne'e halo muito antes. Tenke Partidu Fretilin hamutuk ho bankada parlamentár Fretilin, la'o hamutuk para bele ba haklaken programas ne'ebé ke foin daudaun aprova iha CCF, iha Kongresu de Partidu Fretilin nian. Programa sira-ne'e hamutuk oinsá atu bele lori ba fahe ba iha povu i bele konkista povu ninia hanoin, bele konkista povu ninia hakarak, bele vota iha 2023. Deputada ne'e dehan Partidu Fretilin sei la haree ba lideransa foun ka tuan, maibé haree liu ba konsisténsia programa sira husi Partidu Fretilin atu konkista povu hili partidu ne'e. Prontu, ida-ne'e, hanoin ita labele monu tuir isu ema nian. Isu ema nian ida-ne'e, tanba sira-ne'e tenke deskansa ona, tenke ne'e, tenke liu fali jerasaun foun. Ha'u hanoin lae, partidu polítiku ne'e ita labele haree situasaun ida-ne'e. Ema bele tuan ona, ema bele katuas ona, ema bele ferik ona, maibé desde ke nia iha, nia bele konkista povu sira ninia vontade para atu hili ninia partidu, la iha problema, la iha problema. Agora, jerasaun foun tenke ser kaderizadu husi jerasaun tuan. Ida-ne'e mak ha'u hanoin tenke husik hela ba iha jerasaun foun sira. Tapi problema ida, kestaun ida tuan ona, ne'e hanesan termakan isu, ema soe isu i ita. Ba Partidu Fretilin, manán ka lakon iha eleisaun jerál la'ós kestaun. Tanba importante liu mak Fretilin kontinua luta ba povu no nasaun nia moris di'ak iha futuru, liuhusi dezenvolvimentu sustentável. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.